mwiza w'urukundo mwatweretse Imana bamugisha. Haleluya. Yes. Cyatuzanye no kugira ngo dufatikanye namwe kuramya Imana, tunezererwe Imana, hagira ikintu kiremeka mu buzima bwanje n'ubwawe, kandi birashoboka. Amen. Amen. Haleluya. Turabasuje mu mahoro y'Imana bane namwe. Amen. Hasigaye tugiye kuririmba mu buryo busanzwe twamenyanye, no mu buryo bw'umwuka turaza kumenyana, aho tutaramenyana turaza kumenyana, kandi hari ikintu Imana iri gukora. Uko uzaba bikose Yesu uzamusingiza, uko uzaba bikose Yesu uzamusingiza, uzaba ukoza bikose Yesu uzamusingiza, uzaba ukoza bikose Yesu uzamusingiza, Yes. Narivuze ngo nimugomba kutureba mugataha gutya, dukundane kugira ngo tumane ubwiza bw'Imana. Amen. Imitima yacu irembuke. Amen. Amen. Nanje zibe umahema yawe, birashira nanje Mana we, nanje zibe umahema yawe, birashira
Amen. tuzamurire. Nta kindi kiza abakirisi uyu munsi nuko tuzicarana na Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Undi muririnzi yaravuze ngo nigera yatabona umwami Yesu. Twicarane kuri Yesu. Haleluya. Message nyinshi nabonye zirimo gutambuka nizo guhumuriza abantu no kubakomeza kubw'uru rugendo. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kandi ko bivuga ngo tumaranishije abantu tubwira nayo magana uko abavuye Kigali turahuye n'ibibazo turapfuye abari n'Gatsibo nabo nuko n'abantu nigeze kuririmba abantu barakambaza cyane ndimo kuvuga ngo Amerika nayo si paradizo. Zomwe kwa Amerika ni paradizo. Wewe umuntu wese kwisi azohura n'ibintu bitandukanye. Bwana sifiwe. Amen. Bizashira umunsi umwe wa munsi wose yavuze aravuga ngo ufata kandi papa ntabuzangu zikinisha itamona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo mahali karibu upumzike. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, utaniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana, hosana, ubarikiwa, nitamuga milele hata milele. Tunakanyeza wako, haleluya. Yatosha walizokupiga, yatosha walizokusomea, yatosha walizokutukana. Karibu upumzike. Baada ya taabu ni furaha. Haleluya. Mkomee Bwana masimeni sana. Tulipe. Mzamu Kiswahili sasa. Jenga. Alema batipa na batufi Kiswahili. Jenga ni onda Fatima. Mikrofoni. Kera kondo mfana sare kwera. Yes. Tukukoresha imbaraga nyinshi. Sabeni papa. Yes. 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 Hallelujah.
abantu baduhaye kanisa n'ibyo Imana ibamugisha. Haleluya. Ariko niba bikunda hari ibindi byaboneka mu bitwongere bari kwifunda kugira ngo twiyumve neza.